Natasha gêm gyfartal, ond dod nôl yn gry. Ydych chi'n siomedig, achos falle dylech chi fod wedi ennill y gêm yna? Ie, yeah, ni'n siomedig iawn. Mae'n gweud llawer amdano ni am fel tîm os ni'n dod nôl yn siomedig gyda pwynt. Ond mae Wcrain yn tîm dda iawn, a maen nhw wedi mynd draw I chwarae yn tournament o blaen. Ie, ni'n falch gyda'r canlyniad a cymeryd pwynt oddi wrthyn nhw. Ond mae yna positives I cymeryd o'r gêm. Ond ni'n dal yn siomedig I ddim cael dau penalty a dim sgorio un arall I cymryd tri phwynt. Ydych chi hanner ffordd trwy'r grŵp rwan. Sut ydych chi'n gweld y grŵp ar hyn o bryd? Ydych chi'n yr ail safle? Sut ydych chi'n gweld y grŵp? Ie, mae Lloegr yn tîm arbennig. Mae nhw yw'r tîm ni angen bod fel. Ond ni ddim yn mynd I cymryd nhw ni gyda nhw. Ni'n realistic a ni'n ymladd am ail. Gobeithio wedyn newn ni roi safle ein hunan mewn safle arbennig I mynd trwy'r play-offs a gobeithio mewn I'r World Cup.